ሰላም ብያለሁ ወደ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ። በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ በተሰኘው የዩቲዩብ ቻናሌ የተለያዩ የኢኮኖሚክስ ሌክቸር ቪዲዮዎችን አፕሎድ እያደረኩላችሁ እንደሆነ ይታወቃል። እንግዲህ ዛሬም ፍሬሽማን ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ቻፕተር 3 ቲዮሪ ኦፍ ኮንሱመር ቢሄቪየር ፓርት 3 ይዤ መጥቻለሁ ማለት ነው። ኢንዲፈረንሴት ከርቭ ኤንድ ማፕን እናያለን ማለት ነው በዚህ ፓርት። ሶ ከእናንተ የሚጠበቁ ነገሮች አሉ። ቻናሉን ላይክ ማድረግ፣ ሰብስክራይብ ማድረግ እንግዲህ እንዳይረሳ። በዋናነት ደግሞ ሰብስክራይብ የማድረጉ ጉዳይ እንዳይረሳ አድራላችኋለሁ። ቻናሉ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ ነው። ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ ባይ ሀብታሙ። ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሳ። መቼ ነው ሰብስክራይብ የምታደርጉት? አሁን ነው ማለት ነው ሰብስክራይብ የምታደርጉት። ሶ ምስሌን እንግዲህ ገባ ወጣ ያደረኩት እቀጥላለሁኝ ለመማማር እንዲመችን በሚለው ማለት ነው። ሶ ዛሬ የምናየው ኢንዲፈረንሴት ከርቭ ኤንድ ማፕ ነው። ሶ ከኢንዲፈረንሴት እንጀምራለን ማለት ነው። ኢንዲፈረንሴት ኦር ኢንዲፈረንስ ሼጁል is a combinations of good for which the consumer is indifferent. ለዚህ ሁለት ኮሞቶች አሉ። ኮምቢኔሽን ያለው ለዛ ነው። combinations of good for which the consumer is indifferent. ኮንሱመሩ ኢንዲፈረንት የሆነባቸው የተለያዩ ኮምቢኔሽን በንድሎች አሉ ማለት ነው። በንድሎች አሉ። እነዛ ኮምቢኔሽኖች ላይ ኮንሱመሩ ኢንዲፈረንት ነው ወይ ደግሞ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ከእያንዳንዱ ኮምቢኔሽን the same ነው። the same ደግሞ ከሆነ ለምርጫ ይቸገራል። so the consumer will be indifferent. So it shows various combinations of good for which the consumer derives the same level of satisfaction. So let's give an example. እዚህ ጋር ሁለት ኮሞዲቲዎች አሉን። we have orange and banana. orange እና banana አለ። ኮንሱመሩ ሁለቱንም ኮንሱም ሲያደርግ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን the same ነው። ሁለቱንም ኮንሱም ሲያደርግ ስል የሁለቱ የተለያየ ኮምቢኔሽን ኮንሱም ሲያደርግ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን the same ነው። ለምሳሌ A ላይ ያለን አለ። እዚህ ጋር A ላይ እንደምታዩት 1 inch of orange and 10 inch of banana consume ያደርጋል። ቢ ላይ ደግሞ ኦሬንጁ ጨመረ ራይት ከሁለት ወደ ከአንድ ወደ ሁለት ባናናው ደግሞ ቀነሰ ከ10 ወደ 6 ራይት ከ10 ወደ 6 ሳቲስፋክሽኑ ግን the same ነው። ኮንሱመሩ ኤን ኮንሱም ቢያደርግ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን እና ቢን ኮንሱም ቢያደርግ የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን the same ነው ራይት። ኦሬንጅ ጨምሯል ነገር ግን ያ ባናና በቀነሰው ይጣፋል ማለት ነው። then at the end of the day the consumer will drive same level of satisfaction. ከቢ ወደ ሲም ስንሄድ አሁንም ኦሬንጅ ፋርዘር እየጨመረ ነው፣ ባናና ደግሞ እየቀነሰ ነው። ከሲ ወደ ዲ ስንሄድም ኦሬንጅ ፋርዘር እየጨመረ ነው፣ ባናና ደግሞ እየቀነሰ ነው ማለት ነው። ስለዚህ አንደኛው ሲጨምር አንደኛው ይቀንሳል፣ ትሬድ ኦፍ አለ። ኮንሱመሩ ግን የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን the same ነው። ምክንያቱም ኢንዲፈረንሴት or schedule is the combinations of good for which the consumer is indifferent. indifferent ደግሞ የሚሆነው መቼ ነው? የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን እኩል ከሆነ ብቻ ነው። አለበለዚያ የአንደኛው ለምሳሌ ከኤ እና ከቢ ቢ የሚበልጥ ከሆነ ኮንሱመሩ ቢን ይመርጣል። ከቢ እና ከሲ ሲ የሚበልጥ ከሆነ ኮንሱመሩ ሲን ይመርጣል። ግን እዚህ ጋር ኢንዲፈረንት ነው። ኢንዲፈረንት ነው ማለት የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን ከሁሉም ፖይንቶች the same ነው። ትሬድ ኦፍ ደግሞ አለ። አንደኛው ሲጨምር ሌላኛው ይቀንሳል። ለምሳሌ ከዲ ወደ ሲ ብንመጣ ከዲ ወደ ሲ ስንመጣ ኦሬንጅ ቀንሷል ራይት፣ ባናና ደግሞ ጨምሯል። ዩቲሊቲ ግን the same ነው ማለት ነው። ከሲ ወደ ቢ ስንመጣ ኦሬንጅ ከ3 ወደ 6 ጨምሯል፣ ባናና ግን ከ4 ወደ 2 ቀንሷል ማለት ነው። so in short indifferenceate or schedule is a combination of good for which the consumer is indifferent ብለን ማለት እንችላለን። so indifference curve ሁለተኛው ሴት አለን። መጀመሪያ ቀደም ታቡላር በቴብል ኤክስፕረስ ይደረግ ነው። ከርቭ ደግሞ ሲሆን indifference curve ይሆናል ማለት ነው። when indifferenceate or schedule is expressed graphically it is called indifference curve, right? So the indifference curve is a curve that shows different combinations of good for which the consumer drives the same level of satisfaction. ወይ ደግሞ እዚህ ጋር ያለውን ዴፊኒሽን መውሰድ እንችላለን። An indifference curve shows different combinations of two good for which yields the same utility or level of satisfaction to the consumer. So የቀደሙ ቴብል እዛ ላይ ያየነው ሁለት ኮሞቶች ነበሩት ራይት፣ ኦሬንጅ እና ባናና። ራሱ ቴብል ነው እዚህ ጋር ያመጣ ነው። ኮምቢኔሽን ኤ፣ ኮምቢኔሽን ቢ፣ ኮምቢኔሽን ሲ፣ ኮምቢኔሽን ዲ የሚሰጠው ሳቲስፋክሽን the same ነው። ይሄንን ግራፊካሊ ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። ራሱን ይሄንን ኢንዲፈረንስ ሼጁል ወይ ደግሞ ሴትን ግራፊካሊ ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። ሶ ቀጣይ ስላይድ ላይ ያለኝ ግን እዚህ ጋር እንድታዩት ያህል ለሰዚ ሂዝ ኦሪጂን እዚህ ጋር ኦሬንጅ ቢኖረን ዋይ አክሲስ ላይ ደግሞ ባናና ቢኖረን፣ ለምሳሌ የመጀመሪያው ባናና ስንት ነው? የመጀመሪያው ባናና 10 ነው ራይት። ባናና ኢዝ ኢኳል ቱ 10። ኦሬንጅ ደግሞ ስንት ነው? ኦሬንጅ ደግሞ 1 ነው። ይሄ ኤ ነው ማለት ነው። ኤ ቢ ላይስ ኦሬንጅ ጨመረ 2 ሆነ፣ ባናናስ ቀነሰ ከ10 ወደ 6።
let's say this is point B 6 ሆነ ባናና ሶስተኛውስ አሁንም ኦሬንጅ ፋርዘር ጨመረ ከ2 ወደ 4 መጣ ኦሬንጅስ ባናናስ ከ6 ወደ 3 ቀነሰ 3 ሆነ this is C ዜን የመጨረሻ ላይ ኦሬንጅ ፋርዘር ጨመረና 7 ሆነ ባናና ደግሞ ስንት ሆነ 1 ሆነ we have 1 this is point D እነዚህን ፖይንቶች ኮኔክት ብናረጋቸው right እነዚህን ፖይንቶች ኮኔክት ብናረጋቸው ምን እናገኛለን ኢንዲፈረንስ ከርቭ እናገኛለን ማለት so indifference curve is a graphical representation of different combinations of two goods that can give the same level of satisfaction along the same indifference curve a level of satisfaction is the same ስለዚህ point A ላይ point B ላይ point C ላይ የምናገኘው satisfaction the same ነው ማለት ነው consumer indifferent ነው ስለዚህ ነው an indifference curve shows different combinations of two goods which yield the same utility or level of satisfaction right a level of satisfaction to the consumer ከዛ ደግሞ እነዚህ ብዙ ሲሆኑስ right a set of indifference curve is called indifference map ብዙ ከሆነ ደግሞ indifference map እንለዋለን ማለት ነው so የቀደም እዛ ጋር the indifference curve different combinations of two goods ለምሳሌ combination A 10 እና 1 ነው ኮምባይን የሚያደርገው combination B ደግሞ 6 ባናና እና 1 2 ኦሬንጅን combination C 3 ባናና እና 4 kg ኦሬንጅን ኮምባይን ያደርጋል ሁሉም ግን የሚሰጡት satisfaction the same ነው as a result the consumer is indifferent ለመምረጥ A ላይም B ላይም C ላይም D ላይም የሚያገኘው satisfaction the same ስለሆነ ማለት እነዚህ ኢንዲፈረንሶች ከርቦች ደግሞ ብዙ ሲሆኑ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 1 ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ኢንዲፈረንስ ከርቭ 3 እያለ የሚቀጥል ከሆነ ይሄ ኢንዲፈረንስ ማፕ ይባላል ኢንዲፈረንስ ማፕ is a set of indifference curve ማለት እንችላለን ማለት ነው so summarize ለማድረግ ያህል indifference curve is a curve that shows different combinations of two goods that can give the same levels of satisfaction ማለት እንችላለን ማለት ነው indifference map ደግሞ the set of indifference curve ነው ማለት right the set of indifference curve ነው ማለት አሁን ስለ properties of indifference curve ምን አይነት ፕሮፐርቲዎች አሉት indifference curve እንግዲህ ዳግመን ዲፋይን አደረገናል different combinations of two goods that can give the same levels of satisfaction አሁን ፕሮፐርቲውን የመጀመሪያው indifference curve have negative sloped or downward sloping to the right ቀደም እንዳልኳችሁ ለምሳሌ ባናና ሲጨምር ኦሬንጅ እየቀነሰ ነው ኦሬንጅ ሲጨምር ደግሞ ባናና እየቀነሰ ነው ትሬድ ኦፍ አለ ማለት ነው ስለዚህ የመጀመሪያው አሰምሽን ምንድነው indifference curve have negative slope downward sloping to the right and indifference curve are negative sloped because the consumption levels of one commodity can be increased only by reducing the consumption levels of the other commodity ስለዚህ አንደኛውን መጨመር የምንችለው ሌላኛው ምን አድርገን ነው ቀንሰን ነው ማለት ነው ስለዚህ ኢንዲፈረንስ ከርቫችን ምን አይነት ነው ኔጌቲቭሊ ስሎፕድ ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት ኔጌቲቭ ስሎፕድ ነው ሶ እዚህ ጋር እንደተቀመጠው ባናና ሲቀንስ ኦሬንጅ ይጨምራል ኦሬንጅ ሲቀንስ ደግሞ ባናና ይጨምራል ማለት ነው ሶ there is trade off አለ ስለዚህ የመጀመሪያው ፕሮፐርቲ ኢንዲፈረንስ ከርቭ have a negative slope downward sloping to the right ሁለተኛው ኢንዲፈረንስ ከርቭ are convex to the origin so ለመለሳችሁና እዚህ ጋር እንደምናየው ኢንዲፈረንስ ከርቫችን is convex to the origin so origin እዚህ ጋር ነው ያለው ያው we have the origin right over here and the indifference curve is what convex to what towards the origin ይሄ ለምንድን ነው የሚለው ደግሞ ነው ሁለተኛው assumption ነው the convexity of the indifference curve is the reflections of diminishing marginal rate of substitution marginal rate of substitution the rate at which the consumers are willing to substitute one commodity for another ብለናል ቀደም ዲፋይን ስናደርገው so indifference curve are convex to the origin ምን ያሳያል ይሄ ደግሞ the concept of diminishing marginal rate of substitution ያሳያል በኋላ እንዴት marginal rate of substitution እንዴት እንደምንሰራ እናያለን ፎርሙላው ሶስተኛው assumption a higher indifference curve is always preferred to a lower one the farther away from the origin an indifference curve lies the higher levels of the utility it denotes right so ሶስተኛው assumption ምንድነው ማለት ነው a higher indifference curve is always preferred to the lower one higher indifference map ካለን higher level ላይ ያለው indifference curve ከሎወሩ ይመረጣል ማለት ነው ለምንድነው የሚለው እስኪ ግራፊካሊ እስኪ so let's say we have the indifference curve indifference curve 1 ብንል ለምሳሌ እዚህ ጋር አንድ ኮምቢኔሽን ቢኖረን a የሚባል አንድ ኮምቢኔሽን ቢኖረን x እና y ቢሆኑ ጉዶቹ ለቅድም ባናና ኦሬንጅ እንዳለው ማለት ለምሳሌ እዚህ ጋር x1 አለን units of commodity x እዚህ ጋር ደግሞ y1 units of commodity y ነው የሚጠቀመው ነገር ግን
ሌሎች እንትኖች ቢኖሩና ሌሎች ኢንዲፈረንስ ከርቦች ቢኖሩና ይሄ ኢንዲፈረንስ ማፕ ቢሆን ራይት ዚስ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 1 ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ቢኖረን ነው ለምሳሌ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 እና እዚህ ጋር ደግሞ ፖይንት ሲ ቢኖረን ራይት አሁን ሃየር አማውንት ኦፍ ኮሞዲቲ ኤክስ መጠቀም ይቻላል ኤክስ2 ሃየር አማውንት ኦፍ ኮሞዲቲ ዋይ መጠቀም ይቻላል ዋይ2 ስለዚህ ዋይ ምን አደረገ ጨመረ ኤክስ ምን አደረገ ጨመረ ስለዚህ ፖይንት ሲ የሚሰጠው ሳቲስፋክሽን ፖይንት ቢ ከሚሰጠው ሳቲስፋክሽን ይበልጣል ወይ ደግሞ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 1 የሚሰጠው ሳቲስፋክሽን ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ከሚሰጠው ሳቲስፋክሽን ያንሳል ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 የሚሰጠው ሳቲስፋክሽን ኢንዲፈረንስ ከርቭ 1 ከሚሰጠው ሳቲስፋክሽን ይበልጣል ወይ ደግሞ ፖይንት ሲ ከፖይንት ኤ ይበልጣል ማለት ነው a higher indifference curve is always preferred to lower one right ይሄን ምናልባት ቁጥር ብታረጉት ራሱ ለምሳሌ x1 5 ከሆነ x2 ከ5 በላይ ነው ምናልባት 7 ነው ማለት y1 ምናልባት 7 ከሆነ y2 ከ7 በላይ ነው ምናልባት 9 ነው ማለት right so higher consumption ደግሞ high satisfaction ይሰጣል ለዚህ ነው higher indifference curve is always preferred to the lower one ነው ማለት አራተኛው indifference curve never cross each other indifference curve never cross each other or cannot intersect so this assumption of constancy the assumptions of constancy and transitivity will rule out the intersections of the indifference curves so if indifference curves are intersect each other it will violate the assumptions of transitivity or consistency ቅድም ያለው ማለት ነው ለምሳሌ x ከy ከመረጠን y ደግሞ ከz ከመረጠን obviously ምን እናደርጋለን x ን ከz እንመርጣለን ማለት ነው right ግን ኢንዲፈረንስ ከርቭ ኢንተርሴክት የሚያደርግ ከሆነ ይሄንን ሩል ቫዮሌት እናደርጋለን እዚህ ጋር ነው ለምሳሌ along the same indifference curve the level of satisfaction the same ነው any point along the same indifference curve the same ነው የሚለያየው ኮምቢኔሽኑ ነው አንደኛው ይጨምራል ሌላኛው ይቀንሳል ለምሳሌ እዚህ ጋር ፖይንት a ያለን እዚህ ጋር b ያለን ስለዚህ a is equal to b ማለት እንችላለን ማለት ነው እንደገና a is equal to ደግሞ c ማለት እንችላለን ምክንያቱም a ሁለቱም ኢንተርሴክት ስለሚያደርጉት ይሄኛው ምን ላይ ነው ያለው ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ ነው ያለው ይሄስ ኢንዲፈረንስ ከርቭ 2 ላይ ነው ያለው አሁን ምን ልል ነው ማለት ነው a is equal to b ከሆነ a is equal to c ከሆነ a is equal to a ነው a ደግሞ is equal to b ነው በመጀመሪያው በሁለተኛው ደግሞ a is equal to c ነው ስለዚህ b is equal to c ልንል ነው ማለት right a is equal to a ካለን b is equal to c ልንል ለምን a is equal to b ስለሆነ a is equal to c ስለሆነ በlaw of transitivity b is equal to c ማለት እንችላለን በlaw of consistency ግን ቅድም ያየነው አራተኛው assumption ነበር ሶስተኛው assumption ነበር higher indifference curve always prefer to the lower one ይሄ ማለት ነው b የሚሰጠን satisfaction right point b የሚሰጠን satisfaction point c ከሚሰጠን satisfaction ይበልጣል ማለት ነው እዚህ ጋር እኩል ናቸው እያልን ነው እዚህ ጋር ደግሞ ይበልጣል እያልን ነው ማለት ነው ይሄ ምን ቫዮሌት ያደርጋል the law of consistency or the law of transitivity ቫዮሌት ያደርጋል as a result we have assumption number 4 indifference curve never cross each other or cannot intersect if they cross each other or if they intersect each other it will violate the law of consistency or transitivity ማለት እንችላለን ማለት ነው ሌላኛው የመጨረሻው ፖርሽን እዚህ ቻፕተር ላይ እዚህ ሰብ ፓርት ላይ የምናየው marginal rate of substitution marginal rate of substitution is the rate at which the consumers are willing to substitute one commodity for another in such a way that the consumer remain the same on the same indifference curve so indifference curve ቀደም ዲፋይን አድርገናል different combinations of two goods that can give the same level of satisfaction ነው ስለዚህ አንድ ኢንዲፈረንስ ከርቭ ላይ ሆኖ ኮንሱመሩ ከአንድ ፖይንት ወደ ሌላ ፖይንት ሲሄድ አንደኛውን እየቀነሰ ሌላኛውን ደግሞ እየጨመረ ነው ማለት ነው ያ ሬት አንደኛውን ቀንሶ ሌላኛውን የሚጨምርበት ሬት ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ይባላል ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር ዲፋይን ስናደርገው ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን is the rate at which the consumers are willing to substitute one commodity for another in such a way that the consumer remain on the same indifference curves right consumer the same indifference curve ላይ ሆኖ አንደኛውን ቀንሰን ሌላኛውን የምንጨምርበት ሬት ነው ማለት ነው ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን so the marginal rate of substitution x to y ለምሳሌ x to y ከሆነና y to x ሲሆን ይለያያል so እዚህ ጋር marginal rate of substitution x to y ለመለሳችሁ sorry the marginal rate of substitution x to y right the marginal rate of substitution x to y is defined as the numbers of units of commodity y that must be given up that must be sacrificed right given up or sacrificed in exchange for an extra units of commodity x ስለዚህ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን x to y ስንል እዚህ ጋር ልጻፈው ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን x to y ስንል right x to y ስንል is defined as
the numbers of units of commodity Y. The numbers of units of commodity Y that must be given up in exchange for an extra units of commodity X. አንድ ተጨማሪ X ለማግኘት ምን ያህል units of commodity Y ሳክሪፋይ እናደርጋለን እንቀንሳለን የሚለውን ነው የሚያሳየው marginal rate of substitution X to Y ማለት right so እንዴት ነው ካልኩሌት የሚደረገው marginal rate of substitution X to Y is equal to the amount sacrificed over the amount gained ነው so በዚህ ኬዝ ሳክሪፋይ የምናደርገው Y ነው so negative change in Y over what የምናገኘው ማን ነው X ነው change in X positive change in X so marginal rate of substitution is negative change in Y over change in X ነው ማለት marginal rate of substitution Y to X ቢሆን ተቃራኒ ይሆናል አንድ ተጨማሪ Y ለማግኘት ምን ያህል X ነው ሳክሪፋይ የምናደርገው which is equal to negative change in X over change in Y ይሆናል ማለት ነው so always marginal rate of substitution is the amount sacrificed or the amount given up over the amount gained ነው ማለት ነው so to understand the concept consider the following indifference ይሄን ለምሳሌ እንየው እስኪ እዚህ ጋር marginal rate of substitutionዎቹን እየሰራውላችሁ ለምሳሌ ከA ወደ B ስንመጣ change ያለ ማለት right there is a change so marginal rate of substitution X to Y right X to Y for the change from what from A to what to B so እዚህ ጋር marginal rate of substitution X to Y ስንል X እየጨመረ ነው Y ደግሞ እየቀነሰ ነው the amount sacrificed over the amount gained ስላልን ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር marginal rate of substitution X to Y ስንል X በአንድ ለመጨመር Y በምን ያህል ሳክሪፋይ ማድረግ አለብን የሚለውን ነው የሚያሳየው እሱን ነው የሚያሳየው so እዚህ ጋር ለምሳሌ ከA ወደ B ቼንጅ ስናደርግ right Y ምን እያደረገ ነው እየቀነሰ ነው ከ30 ወደ 20 እየቀነሰ ነው right so the change in Y አለን ማለት ነው negative change in Y over change in X አለን ማለት ነው so change in Y ስንት ነው ሁልጊዜም ቼንጅ ስንሰራ ከአዲሱ ላይ የበፊቱን ነው የምንቀንሰው so ከA ወደ B ስንሄድ አዲሱ 20 ነው የበፊቱ 30 ነው change in X የመጀመሪያው 5 ነው አዲሱ 10 ነው ስለዚህ 10 ሲቀነስ 5 ነው የሚሆነው ማለት ነው ስለዚህ ምን እናገኛለን -10 over what over 5 which is equal to -2 ነው ማለት ነው so the marginal rate of substitution X to Y is -2 ምን ማለት ነው አንድ ተጨማሪ Xን ለማግኘት Yን በሁለት መቀነስ አለብን ማለት ነው so in absolute value ብንወስደው ዝም ብሎ 2 ይሆናል ማለት ነው so 2 ይሆናል ማለት ነው which is equal to 2 አንድ ተጨማሪ Xን ለመጨመር 2 Y ሳክሪፋይ እናደርጋለን ከቢ ወደ C ደግሞ ያለውን እስኪ ነው ከቢ ወደ C ያለው again marginal rate of substitution X to Y for the movement from B to what to C በዚህ ኬዝ ምንድነው የሚሆነው B ላይ 20 ነው ያለን C ላይ ደግሞ 12 ነው ስለዚህ 12 ከአዲሱ ላይ በፊት ነው የምንቀንሰው 20 B ላይ ኳንቲቲ ስንት ነው ኳንቲቲ ስንት ነው እዚህ ጋር C ላይ 15 ነው ኮሞዲቲ X ማለት ነው B ላይ ደግሞ 10 ነው ስለዚህ 15 ሲቀነስ 15 ሲቀነስ 10 ማለት ነው ሁልጊዜም ከአዲሱ ላይ የበፊቱን ነው የምንቀነሰው ሶ አዲሱ ለምሳሌ ለጉድ ኮሞዲቲ X 15 ነው ለኮሞዲቲ Y ደግሞ 12 ነው ማለት ነው የበፊቶቹ ደግሞ ለኮሞዲቲ Y 20 ነው B ላይ ያለው ማለት ነው ለኮሞዲቲ X ደግሞ 10 ነው ማለት ነው ስለዚህ አሁን ምን እናገኛለን እዚህ ጋር -8 over what over -8 over 5 እናገኛለን ማለት ነው -8 over 5 ስለዚህ 8 ሲካፈል ለ5 እናገኛለን so it's going to be 1.6 if I'm not mistaken negative 1.6 ይመጣል ማለት ነው in absolute value ከወሰነው ደግሞ 1.6 እናገኛለን ማለት ነው ስለዚህ መጀመሪያ ላይ 2 ነበረ in absolute value ሁለተኛው ላይ ደግሞ 1.6 ሆነ ማለት ነው ሶስተኛውን ደግሞ ከሲ ወደ ዲ ስንሄድ again marginal rate of substitution X to Y ከሆነ የምንሰራው the change in Y because of change in X ነው change in Y ስንት ነው በዚህ ኬስ አዲሱ 8 ነው የነበረው 12 ነው ስለዚህ -4 ነው ማለት ነው what about change in X አዲሱ 20 ነው የበፊቱ 4 ነው so የበፊቱ 15 ነው ስለዚህ 20 ሲቀነስ 15 5 ነው ማለት ነው which is equal to -0.8 in absolute value ካደረግነው ደግሞ 0.8 ነው ማለት ነው ይሄ ምን ያሳያል the concept of diminishing marginality ያሳያል diminishing marginal rate of substitution ያሳያል መጀመሪያ 2 ነበረ አንድ ተጨማሪ X ለማግኘት 2 Y ሳክሪፋይ ማድረግ ነበረብን ከዛ ቀጥሎ ደግሞ አንድ ተጨማሪ X ለማግኘት 1.6 Y ሳክሪፋይ ማድረግ ነበረብን ከዛ ቀጥሎ ደግሞ አንድ ተጨማሪ X ለማግኘት 0.8
ዋይ ሳክሪፋይ ማድረግ ነበረብን ማለት ነው። ስለዚህ ሳክሪፋይ የምናደርገው አማውንት ምን እያደረገ መጣ? ዲሚኒሽ እያደረገ መጣ። ዘ ማርጂናል ሬት ኦፍ ሰብስቲቱሽን ኤክስ ቱ ዋይ ማለት ነው። ዘ ሬት አት ዊች ዘ ኮንሱመርስ አር ዊሊንግ ቱ ሰብስቲቱት ዋን ኮሞዲቲ ፎር አናዘር ያልነው ቅድም። ስለዚህ ይሄ ነው እዚህ ጋር በጽሁፍ መልክ የተቀመጠው። from the above graph marginal rate of substitution x to y associated with the movements from a to b, b to c and c to d is going to be 2, 1.6 and 0.8 እዚህ ጋር ኦልሬዲ የሰራ ነው ማለት ነው። so that is for the same increment in the consumption of good x በአንድ ነው ሲጨምር እያልን ያየ ነው። the amount of y the consumer is willing to sacrifice is diminished እየቀነሰ ይመጣል። መጀመሪያ 2 ነበረ for the movement a to b, and then it becomes 1.6 for the movement from b to c, and then it becomes 0.8 for the last movement from c to d, right? ስለዚህ በእነዚህ ሞመንቶች ዲሚኒሽ እያደረገ መጣ። ይሄ ኮንሴፕት the concept of diminishing marginal rate of substitution x to y ነው ማለት ነው። so these principles of the marginal rate of substitution is reflected by the convex shape of the indifference curves and is called diminishing marginal rate of substitution። ስለዚህ indifference curveችን convex to the origin የሆነው ይሄንን the concept of diminishing marginal rate of substitution ለማሳየት ነው ማለት ነው። good አሁን እንዴት ነው marginal rate of substitution የምንሰራው የሚለውን አማራጭ ፎርሙላዎችን it's also possible to derive the marginal rate of substitution using the concept of marginality of y so ቀደም ብለናል marginal rate of substitution x to y ማለት negative change in y over change in x ነው ብለናል። በተመሳይ marginal rate of substitution y to x ደግሞ ከሆነ negative change in x over change in y ነው ማለት ነው። always the amount sacrificed over the amount gained ነው። so marginal rate of substitution y to x ከሆነ y ን እየጨመርን ነው x ን ደግሞ እየቀነስን ነው። marginal rate of substitution x to y ከሆነ x ን እየጨመርን ነው y ን ደግሞ እየቀነስን ነው ማለት ነው። good ስለዚህ ፎርሙላችን ይሄ ነው። አማራጭ ፎርሙላችን ቼንጅ ሁሉ ጊዜ ልናገኝ እንችላለን። ፈንክሽን ከተሰጠን በዚህ ነው የምንሰራው። marginal rate of substitution x to y is equal to marginal rate of x over marginal rate of y። በተመሳይ marginal rate of substitution x to y y to x ደግሞ ከሆነ y to x የመጀመሪያው y ቢሆን ላጥፋችን የመጀመሪያው y ቢሆን y to x ቢሆን ደግሞ ምን ነው የምናገኘው? marginal utility of y over marginal utility of x ነው ማለት ነው። ግን ይሄን ፎርሙላ እንዴት ነው ያመጣነው? ከቼንጅ ወደዚህ እንዴት ነው የመጣነው? ያው ቼንጅ ማለት ዴሪቬሽን ማለት ነው። በነገራችን ላይ ማለት ኔጌቲቭ dx by dy እንደማለት ነው። right so እንዴት ነው ወደ ማርጂናሊቲ የመጣነው የሚለውን ደግሞ እስኪ ፕሩፉን suppose the utility functions of the two commodity x the two commodities x and y is defined as ያው ዩቲሊቲ ማለት level of satisfaction ነው አለን። level of satisfaction ደግሞ ኮንሱም ስናደርግ ነው ድራይቭ እናደርገው አይደል? ኮንሱም ካላደረግን ምንም ሳቲስፋክሽን እናገኘው ነገር የለም። ስለዚህ functions of x and y ነው። x እና y የሚባሉ ኮሞዲቲዎች አሉ። since utility is constant along the indifference curves the total differential of utility function is going to be 0 ምክንያቱም along the same indifference curve ከሆነ አልቀደም እናይ along the same indifference curve utility is the same ነው። utility is the same ከሆነ ደግሞ ቼንጅ አያደርግም ማለት ነው አይደል? ቼንጅ አያደርግም ማለት ደግሞ ዴሪቬሽኑ 0 ነው ማለት ነው። so since utility is constant along an indifference curves the total differential of utility function is going to be 0 ስለዚህ total differential እንሰራ ነው። so utility ምንድነው? functions of commodity x እና commodity y ነው አለን። ኮንሱመር ሁለት ኮሞዲቲ ስለሚጠቀም x ን ሲጠቀም የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን አለ፣ y ን ሲጠቀም የሚያገኘው ሳቲስፋክሽን አለ። የዚህን ቶታል ዴሪቬቲቭ ወሰድን። ቶታል ዴሪቬቲቭ ኦፍ ዩቲሊቲ ምንድነው የሚሆነው? partial derivative of utility right with respect to x times dx plus a partial derivative of utility with respect to y times dy ያደረግን ማለት ነው is equal to 0 ለምን? utility change ስለማያደርግ along the same indifference curve the level of satisfaction is the same so the change is going to be 0 ስለሆነ ማለት ነው። ይሄ partial derivative of utility with respect to x ግን ምንድነው? marginal utility of x ነው። ምክንያቱም ይሄ ማለት the change in total utility because of the change in quantity of commodity x ነው። marginal utility ደግሞ ማለት additional satisfaction because of additional consumption ነው። ስለዚህ marginal utility ነው ማለት ነው times what? times dx plus partial derivative of utility with respect to y ደግሞ ማለት the change in total utility because of change in quantity of y ማለት ነው which is marginal utility of y times what? dy is equal to 0 so marginal of x times dx plus marginal of y times dy is equal to 0 ሆነ ማለት ነው። እዚህ ጋር ያለ እዚህ ጋር ስለሰራውላችሁ ነው መጻፋችሁ ላይ እዚህ ጋር የተቀመጠው ማለት ነው። so
ይሄን ሪአሬንጅ ብናደርገው right ይሄን ሪአሬንጅ ብናደርገው የምናገኘው ምንድነው marginal of x over marginal of y is equal to negative of dy by dx ነው የምናገኘው ማለት ነው ምናልባት ኮንፊውዝ እንዳያረጋችሁ ሞር ዲቴይሉ መስራት ይቻላል እንዴት አንድ ስላይድ ብጨምርላችሁና ባሳያችሁ ደስ ይለኛል እዚህ ጋር መሃል ላይ ያለችውን ስቴፕ ኮንፊውዝ እንዳታረጋችሁ ሶ እዚህ ጋር ልቀጥለው እዚህ ጋር የጀመርኩትን ልቀጥለው ሶ ምን ማድረግ እንችላለን አሁን marginal utility of x times dx is equal to ይሄንን ኢኳል ሳይን ብናሻግረው ማይነስ ይሆናል ማይነስ marginal utility of y times dy ይሆናል ማለት ነው አሁን ሁለቱንም ሳይድ ለኮመን ዲኖሚኔተር እናካፍላቸው ኦቨር marginal utility of y times dx ብናረግ over marginal utility of y times dx ብናረግ right እዚህ ጋር dx by dx ይጠፋል እዚህ ጋር ደግሞ marginal of y by marginal of y ይጠፋል ማለት ነው ሶ ምን ይቀራል marginal of x over marginal of y ይሄ ማለት ነው is equal to negative እንዳለች ናት እዚህ ጋር ያለች ኔጌቲቭ ማለት ነው dy by dx አለን ማለት ነው right እዚህ ጋር ያለን ማለት dy by dx is equal to what marginal rate of solution x by ለምንድን ነው እንደዚህ የምንለው dy by dx ማለት the change in y negative change in y over change in x ነው ላይ አስቀምጬላችኋለሁ negative change in y over change in x ይሄ ደግሞ ማለት ምንድነው ማለት ኦሬዲ እዚህ ጋር እንዳስቀመጥነው marginal rate of solution x to y ነው ማለት right x to y ነው ማለት ነው ሶ በዚህ መንገድ ኦሬዲ ይሄን የተከተልኩትን ይሁት ሙሉ ከመጀመሪያው ጀምሬ እስከ መጨረሻው የመጣሁበትን ይሁት ዜን ለኮመን ዲኖሚኔተር አካፈልኩት ሁለቱም ሳይድ marginal of y times dx marginal of y over dx እዚህ ጋር marginal of y በmarginal of y ጠፋ እዚህ ጋር ደግሞ dx by dx ጠፋ ማለት ነው ሶ በዛ መንገድ ሁለተኛውን ፎርሙላ ማግኘት ይችላል ማለት ነው ሶ ኤግዛምፕል አለን ኤግዛምፕሉን እስኪ አብረን እስኪ እንስራው so suppose a consumer utility function is given by utility is a functions of የመጨረሻ ፓርት ነው አይዟችሁ xy which is equal to x raised to 4 and y raised to 2 generate take ነው right we are required to find marginal rate of substitution x to y the rate at which the consumers are willing to substitute one commodity for another ይሄ ደግሞ ምንድነው ማለት ሁለት ፎርሙላ አለው marginal rate of substitution x to y is negative change in y over change in x or negative dy by dx or marginal utility of x over marginal utility of y so በእኛ ኬዝ አሁን የመጀመሪያዎቹን ሁለት ፎርሙላዎች መጠቀም አንችልም የመጀመሪያውን ፎርሙላ መጠቀም አንችልም ግን ሁለተኛዎቹን ፎርሙላዎች መጠቀም እንችላለን ማለት ነው so marginality of x ማለት ምንድነው የሚለው ማወቅ ነው marginality of y የሚለው ማወቅ ምንድነው marginality ማለት additional satisfaction because of additional consumption ነው ስለዚህ ፎርሙላችን ምንድነው derivations of totality with respect to what with respect to commodity x ማለት ነው marginality of y derivations of totality with respect to what with respect to commodity y ማለት ነው ከዛ ሁለቱም ማካፈል ነው marginality of x over marginality of y ለማግኘት ስለዚህ ከመጀመሪያው እንጀምር marginal utility of x is equal to derivations of totality በእኛ ኬስ totality ምንድነው የሰጠን ኢኩዌሽን x raised to 4 and y raised to 2 ነው ማለት with respect to what with respect to x አሁን ቀጥታ derivations of x raised to 4 times y raised to 2 with respect to x ማለት 4 times x raised to 4 minus 1 times y raised to 2 ነው ማለት ምናልባት derivation ላይ ችግር ካለባችሁ የderivation ሩሎችን እሰራላችኋለሁ ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር ምን እናገኛለን 4x raised to 3 እናገኛለን times what times y squared እናገኛለን ማለት ነው y squared ይሄ ምንድነው marginal utility of x ነው ማለት ነው በተመሳሳይ marginal utility of y is equal to derivations of x raised to 4 y raised to 2 with respect to what አሁን ደግሞ with respect to y ይሆናል ማለት ነው which is equal to 2x raised to 4 y 2 minus 1 ይሆናል ማለት ነው which is equal to 2x raised to 4 and y ይሆናል ማለት ነው ምክንያቱም ሁለት ሲቀነስ አንድ ነው አንድ ከሆነ ደግሞ መጻፍ አይጠበቅም then ምናል marginal rate of substitution x to y is equal to marginal utility of x over
ማርጂናሊቲ ኦፍ y ነው አለ ሶ በእኛ ኬዝ ማርጂናሊቲ ኦፍ x መጀመሪያ ላይ ያገኘነው አለ እዚህ ጋር which is equal to 4x raised to 3 times y raised to 2 over marginal to y ደግሞ አሁን ሁለተኛ ላይ የሰራ ነው አለ right marginal to y ደግሞ እዚህ ጋር የሰራ ነው አለ 2x raised to 4 times y አለን ማለት ነው ሶ 4 ሲካፈል ለሁለት ያው ሁለት ነው ምንም ተይለው እዚህ ጋር raised to 3 ነው እዚህ ጋር ደግሞ raised to 4 ነው ስለዚህ ይሄን ወርታች ብናወርደው 4 minus 3 ይሆናል 1 ይሆናል ማለት ነው ስለዚህ x ብቻ ይቀርናል ከታች ማለት ነው እዚህ ጋር ደግሞ raised to 2 ነው ይሄ ደግሞ raised to 1 ነው አይጻፍም ይሄን ወር ላይ ብንወስደው ማይነስ ይሆናል 2 minus 1 ያው 1 ነው የሚሆነው ስለዚህ y ይሆናል ማለት ነው ሶ 2y over x ትክክለኛ መልሳችን ነው ማለት ነው ምናልባት ይሄን እቺኛዋን ስቴፕ የሄድኩበት ከዚህ ወደዚህ የመጣሁበት ምናልባት ኮንፊውዝ የሚያደርጋችሁ ልጆች ካላችሁ አይ ኖ አብዛኞቻችሁ ግልጽ እንደሚሆን ኢን ኬዝ ግን የሆነ ተማሪ ይሄ ፓርት አልገባኝም የሚል ተማሪ ካለ አንድ ስቴፕ መሄድ እንችላለን አሁን ምን ማድረግ እንችላለን ዳስተር ልጠቀምና ሲላትፋትና እንዴት ነው እዚህ የመጨረሻው ሪዛልት ላይ መጣ ነው የሚለውን አንድ ስቴፕ ልጨምርላችሁ አይ ኖ ቀላል ነው ግን ኢን ኬዝ አንድ ሁለት ተማሪ እንኳን ቢኖር ይሄን ያልተረዳ ማለት ነው ስለዚህ ምን እናደርጋለን 4 እንዳለ ነው x raised to 3 ነበረ እሱን ወርታች እናወርደዋለን ምክንያቱም ዲግሪው ትንሽ ነው ከ4 አንፃር 3 ያንሳል ስለዚህ ወርታች እናወርዳለን እዚህ ጋር ደግሞ ከሁለት አንፃር አንድ ያንሳል ስለዚህ አንዱን ወር ላይ እንወስደዋለን ስለዚህ y raised to 2 እና ታይምስ ይሄን ወር ላይ ስንወስደው ግን ማይነስ ነው የሚሆነው y raised to minus 1 ይሆናል ማለት ነው ከታች ደግሞ ሁለት አለን x raised to 4 አለን ይሄንን ወርታች ስናወርደው ታይምስ x raised to minus 3 ይሆናል ማለት ነው አሁን ቤዛቸው ዘሴም ነው አንዱን ይሄኛውን 3 ያለውን ወርታች ያወረድኩት አንድ ያለውን ደግሞ ወር ላይ አወጣሁት ምክንያቱም እዚህ ጋር 2 ከ1 ይበልጣል እዚህ ታች ላይ ደግሞ 4 ከ3 ይበልጣል ስለዚህ 3 ነው አወረድኩት እዚህ ጋር ደግሞ 1 ከ2 ያንሳል ስለዚህ አንድ ወር ላይ ወሰድኩት ማለት ነው ሶ ኖሚኔተር የነበረው ዲኖሚኔተር ሲሆን ዲኖሚኔተር የነበረው ኖሚኔተር ሲሆን ኤክስፖነንቱ ሳይን ይቀየራል ስለዚህ ኔጌቲቭ የነበረው ፖዚቲቭ የነበረው ኔጌቲቭ ይሆናል ለዛ ነው ሳይን የተቀየረው ማለት ነው ስለዚህ አሁን 4 ሲካፈል ለሁለት ያው 2 ነው ቤዛቸው ዘሴም ነው ስለዚህ 2 ሲቀነስ 1 ነው አንድ ደግሞ ከሆነ መጻፍ አይጠበቅብንም y ብቻ ማለት ይቻላል እዚህ ጋርም ያው 4 ሲካፈል ለሁለት 2 ስላልኩኝ ነው ኦሬዲ ከላይ ስላስቀመጥኩት ነው ሶ x raised to 4 እና x raised to minus 3 ያለን ቤዛቸው ዘሴም ነው ስለዚህ ኤክስፖነንቱ መደመር ይቻላል 4 ሲደመር minus 3 is going to be 1 ይሆናል ማለት 4 ሲቀነስ 3 ማለት ነው 1 ነው የሚሆነው ስለዚህ x ብቻ እናገኛለን so the answer is going to be 2y over x ይሆናል ማለት ነው ሶ ኦሬዲ እዚህ ጋር ሰርቶ ነበር ሶ ፕሩፍ ለማድረግ ነው በዚህ መንገድ የሰራውላችሁ እንግዲህ ቻናሉ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ ነው እኔ ሀብታሙ ነኝ በዚህ ቻናል ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሰኞች ቻናል የተለያዩ ሌክቸር ቪዲዮዎችን የሰራውላችሁ ነው ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ በመሃል ሪፍሬሽ የምታደርጉባቸው ኢኮኖሚ ነክ የሆኑ ጠቃሚ መረጃዎችን ያካፈልኳችሁ ነው እዚሁ ቻናል ላይ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ ላይ ፕሌሊስት ውስጥ ገብታችሁ ድንቅ መረጃዎች የሚለውን ብትከፍቱት 78 የሚሆኑ ድንቅ መረጃዎች ታገኛላችሁ ለምሳሌ ፍትሃዊነት የጎደለው የዓለም ሀብት ክፍፍል ኳስ በመጫወት ከዓለም 194ኛ ነገር ግን ኳስ በማምረት ከዓለም አንደኛ የሆነች ድንቅ ሀገር ሰልፍን እንደ ዋና ስራ አድርጎ የሚሰራው ግለሰብ የዓለማችን ብለኛ ዜጎች በኑሮ ውድነት የተሰቃዩ ሀገሮች አንድ ዳቦ እስከ 500 ሚሊዮን ብር የገዙ ሀገሮች እናያለን ዓለም ሰላም ብትሆን ኖሮ እያንዳንዳችን ከ112 ሺህ ብር በላይ ደርሰን ነበር እንዴት የሚለውን ከሳርግ ያለው ስለ ዓለም ዋንጫ መረጃዎች አሉ ብርን በተመለከተ የዓለም ገንዘብ ማን ነው ዶላር ነው ዩሮ ነው ፓውንድ ነው የትኛው ነው የሚለውን ከነዚህ ሶስቱ ማርሉም የጠቀስኳቸው ማን ነው ታዲያ የሚለውን እናያለን ማለት ነው አመሰግናለሁ እንዳትረሱ ላይክ አድርጉ ሼር አድርጉ ለተለያዩ ዩኒቨርሲቲ ለሚገኙ ጓደኞቻችሁ እንዲሁም ደግሞ ሰብስክራይብ ማድረግ እንዳይረሳ መቼ ነው ሰብስክራይብ የምታደርጉት አሁን ነው ማለት ነው ሰብስክራይብ የምታደርጉት አሁን ነው ሰብስክራይብ በማድረግ ቻናሉን ማገዝ መደገፍ ትችላላችሁ ማለት ነው በቀጣይ ደግሞ ፓርት 4 እንጀላችሁ መጣለው በዚህኛው በፓርት 4 ደግሞ በጀት ላይን ወይ ደግሞ ፕራይስ ላይን እናያለን በመጨረሻው ፓርት ደግሞ ኢኮኖሚ ኦፍ ዘ ኮንሱመር እናያለን ማለት ነው በጣም አመሰግናለሁ መልካም